Ke a kopa, ke kopa ho dula le lena. Le sehlobo ha seyo, ha ke yazi kephi. Le babaka ha ke myazi ukuthi ayaphi. Ngiyacela kuhlala. Xolisa ngale ndlela enza ngayo lo mntwana lo. Hlazi uyabazi nje nawe labantwana abafunde balungile phela banje zonke lezi ngane kehla. Hayi ma, ayikho inkinga. Kehla. Ngiyabonga ukuthi uya understand mfana wami. Yebo. Eh, nikeza ingane. Hamba mfana wami. Yebo, nisale kahle ma. Yebo. Hey Shane. Yo. Sithini ugcine kuhlanganile? Ya bafana ngiyabonga kakhulu bafa. Nibe grand vese. Yebo, hayi ngiyabonga. Nkosikazi. Uyanaka something is beating water ku Precious. Eyi, yazi sengithanda ukuyinaka ke lento baba. Yabona-ke into esizoyenza sizothumela lapha kini kwaZuma kuzoxoxisana ngamalobolo yezwa. Yebo ma, sesisobona ngani. Hawu. Hayi hayi. Hey ngamthola ke manje. Ngamthola umolokazana wakwami. Azwana nenhliziyo yami ozokwenza into engiyithandayo. Angifune sifebe ngasazi lapha. Uma! Umsasi wakho ikangangikhuza ngalento yakho. Ma, ngingachaze. Ma, ngingachaze, ma. Ikangaki? Ikangaki khuza. Ikangaki. Hayi mafana kangaka. Chazeni. Ma, ngingachaze. Awuzi umsasi wakho wena. Kunini ngikhuza? Kunini ngikhuza? Mama masubhonya kangaka. Ngiyabuza usikhona ngangikhuza ngathela kuwena wena uzobona. Ungangangikhuza ngalento yakho. Hayibo. Shuthi phela la ekhaya sokhethelwa amadoda girls. Angangoba mhlawumbe ngiqonda ukungidelela khehla lami kodwa hayi. Angizoyenza le yokuthathela umakoti. Hayi cha bandla ngiyaxolisa kuyona yami futhi ngeke ngiyenze. Kahle kahle angimfuni nje. Hayi cha wena bafo. Cha phela ngiyacabanga ukuthi ngumthetho wabazali lo bafo kuzomele ubalalele. Qinisile mntwana. Kuzofanele nje ukuthi umtshela kwakhe. Kahleni, kahleni. Kahleni bakithi. Lana sikhuluma ngenhliziyo yami kahle baba. Kahle. Sikhuluma ngenhliziyo yami lana. Sikhuluma ngomuntu ozothandwa yimina. Anikwazi ukungikhethela umuntu ozothandwa yimina. Anikwazi ukuyenza leyo nto. Umthetho wakho uthethisa bani? Hey. Up. Hey, wento hayi. Ade. Uyavela kodwa wento kwazi. Hey, Hi handsome. Ulayide. I'm okay. Mina ke nguManzini uGwabeni. Basho njalo ke la ngakithi ngoba saba le emakhaya thina. Siyasikhuluma isiZulu. Hey, awuzemuhle ntombi yabona ngeke kufanise nolwandle ngoba kuzoba ngathi nginehaba nje. Kodwa bona ubuhle bakho hayi khona. Ngiyamkhulisa. Wahla. Hayi nomsindo lento zakho. Ah, mthetho wazo baba. Hayi. Hey, sawu. Unganaka ngisuke lapha ekhaya. Ngigqokele nje kanje bengithi ngithatha irun ngase ngicabanga ukuthi hayi. Ngeke ake ngocheck umaqhawe umngana. Imani. Yazi izolo kuthiwa khona ingane encane entombazane engene lapha kwaMamkhize. Eh, no, yazi uqinisile lapho kuthiwa intandane leya ngane. Hayi mina ngiyancane kazi indaba zabantu. Wemazondi kayiwani. Usuyathakatha ngempela kanti manje nkosikazi. Thatha la wena. Uyazi ukuthi kufanele wenzeni. Hayibo, wenze njani Zoleka ungaze uthela amanzi. Nomthanga mfethu wayengithela ngesikiki mfethu. Isinyanga ke indawo sokuthi isikiki lana. Wayengithela amanzi. Hayibo phela mina ngiyachitha manje uzongikhethela ibala lelikhulu kangaka ukuthi ngichithe wena wazothitha ibala la kwenze njani? Khehla! Hayi ngikuphathele izipho nje ngikuphathele izipho. Uyabona ukuthi zinhle kangakanani? Hayi ngikuphathele izipho. Masiyeka nje la. Hayi, ulona usukube uqala ibona imikhuba yami bo. Usukube uqala kwani la? Uqala nami, usukuba ngoni hayi bo. Uqome mina wena umqome laba bakulethela. Imikhuba yami. Hey. Kulungile-ke sengwayo. Ngathi ngizolala phansi. Kulunge, hey wena usangene yini ulala phansi kwaligibela lebhedeni. Hayi, hayibo, nangu umuntu efuna ken solalani sonke lana. Hey. Hey, wena inkinga zakho yinqaba. Hey. Ufuna ungiqhatha. Hayibo. Awuphilile wena. Ha. Nazi inkinga. Hayibo. Lala la mthukwana. Hawu yini kaloku manje phela? Theni kaloku? Lalela la wena. Uzovala lo mlonyana wakho ungangicasuli mina. Yabona wena Mkhize. Kukwami la. Ukuthi ngenzani la ngasikhathi sini akudokwe eligayelwe wena ngizwe ukuthi ngithini kuwena. Maye, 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 maye. Uyazi. Yazi ubaba uyaguquka ethuneni iyona nto engiyibukayo leyo namhlanje. Mina la ekhaya ngathatha iy'nkomo zokhabazela zonke. Kusake ngakho ngisho umnyoco omncane wobulongo bokuthi kwakhe komqubu. Yabona lapha kini. Ziwunya umqubu ugcwele uthe qhu. Bengikwazi ngisho ukutshala. La ekhaya bakwazi ngisho yonke into nokusinda phansi. Niyathanda ukudlala kambi nini? Makoti. Ngikhona yeza. Okokuqala le ndoda noma ungaba nayo ibe seduze kwami. Okusalayo lo owami umyeni futhi lo umendo wami. Uyangizwa ukuthi ngithini? Sawubona kogcina. Kahle ngibakithi bibibo. Kusembuzi la nto ngangithutheleka nje manje. Mfowethu, mfowethu. Kunodaba okumele ngibeke futhi oluphuthumayo ngiyacela mfowethu.